Tamo wngkha? Ano tangwi charwmani ani bwsa, tabukle bo ani bwsa se thwitwi thwitwi wngwi tongkha. Bo da? O jagani borok ma kutul sinai, jaga malik kutul di hwnkha hwnkhe no. Tak bo aboni pore borok boro tongnai, abo bo chwng uansuk nai. Yang tiki na, nini jaga biyang tiki. Obo gothona wngkha Mandai area, Nobokumar parani gothona. Khe yang tiki chwng phunglai no nogo. Mo wngkha hwnkhe bongni nok, nok anti yang twi khe. Mo wngkha hwnkhe ojoi tongmani, bono tonwi tonmani. Rubber bwtwi kwbang rwnai jat chara nangwi tongkha norok ano call khaidi. Norokno ang direct nogo tonwi rwphainai chikon kotor egwi dam belai kwrak kwrak saiwi kaham kaham je size norok naio a size no norokno direct nogo tonwi rwphainai. O number o call khaidi haikhe norokno nogo tonwi rwphai. Ketini se kainwi nini kwrwi khe bo ani rangchakni bwsa. Nini o bwsa khoroksa da? Ani o bwsa kaisa no tangwi charwi tongmani. Tabuk le ketini se kwrwi khe bo. Sasa ano tangwi charwi sinai ta bo. Nini kitini kolon kwrwi kha? Doctor rok sao kwrwi hinwi. Nini bumung tamo? Ani bumung Ajoy Debbarma. Slai di rok da hwn? Slai di hinwi sao. Haiphano kebo se rwnai kwrwi wngya ba. Nok nokni bisingo khoroksa ni rwdi hinwi sakha? Rwdi hinwi rwnai kwrwi kaisa bono. Nong nokni kitini mankha khe bono swlai mano hai ta? Nwng khe nono khe nwng bo rwya? Ani hinwi ang rwnani gosimani ani bo miliya phu. Miliya hwnkhe rwi maya hwnkhe tao ani bwsa thwitwi thwitwi sabono chubamung sanma bo kaisa phano rwnai kwrwi. Nok nong borok takhuk bukhuk bo da milio hinwi sa? Miliya hinwi sao. Nong nokni bini kwkwi dara songchi milio hinwi sao? Mili phano rwi maya miliya hinwi sao. Bini dara bini kwkwi songkhe rwna gosiya ta? Kebo rwna gosiya. Tam bahai? Non tai basiglak da abo hai rok da hinwi sai roho. Abo thiyajak sabo. O, khaima thanai sao. O. Tam no dialysis? Dialysis. Koi bar khaikhe na? Khaikhe 30 bar khaikha. Nini kidney thangma khe tangwi thang? Abo saimaya abo, abo hotate lumui amtwi wngo. Agi rogo hwnkhe chama nungma rok abo hai rok twi tong kun phano? Ang kunu chwrai hinwi drug rok chaya, kun chaya. O kidney thangmani karon tamo hinwi sa? Sai de khwnarw nono, nini o kidney omo haini bagwi thango hinwi ne? Ne, doctor bo saya. Kidney simi kainwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe aswk no wngkha bongbo. Tamo do sa, sai khwnarwla. Bini bagwi jotono naibaikha, ani jaga bo kwrwikha. Wak tok pun rok bebak no phalwi naibaikha. Rang khoksa bo kwrwikha, tabuk khai chana sudu mai kwrwi. Tini chakhe khwna chanani se kwrwi, bol phalwi se chai tongdo. Tabuk ani o bwsa se omo hai khe tini kainwi no kwrwikha, bini langma sotwi sotwi. Nini khe tangwi miliya hinwi sa? Boyas miliya, rwi maya hinwi sao doctor rok. Omo hai kidney rwnani khe hwnkhe boyas bo mili nango? Boyas milina nango, buma rwi maya hinwi sao doctor rok. Bini kwkwi rok ni khe? Bini kwkwi bo rwna gosiya. Bini dara khe? Bini dara bo gosiya. Buphano bo saka, bupha gosiya. Jani ja life tongma ba hai da? Jotono jani life ja tongmani mwthangjakna nango, bini kaisa ni bagwi ang tam khai rwnai hinwi rwya. Hwnkhe tabuk tam khlainai se norok kidney se manliya hwnkhe? Kidney manliya hwnkhe tam khaisinai bini langma, tophano ang chubamung sana muchung ta lukuno. Khoksa khoknwi phano bo rwbaitho ani bwsani bagwi ang boro twlangwi hama ang chesta khainani muchungo tabuk jora phano langma tongsak bini bagwi. Langma je tongsa kwthang tongsa ani bwsano ang naina muchungo. Nwng khe tamo babi tong tabuk bahai? Hapung sapung thwi maya, chai maya, khiui maya, swtwi maya. Haino achuk mang ma tong. Tam sana muchung nwng nai tongnai rokno, nono chuba di da hinwi sana muchung, teibo naijakna muchung kho, tam bomo hai sana muchung? Ang bo bui hai kwthang tongna muchung le. Lukuno sana muchungo ta khoksa khoknwi phano chuba di ang deher hamnani bagwi. Hamma se phaiya. Nini boyos bwswk khna? 25 bosor wngkha. Nwng khe boro thangwi tangwi charwi tonmani? Baira o thangwi. Bo baira o? Chennai o. Oro samung khlai ta? Chennai samung khlai o ta. Nini o rugi hwnkhe bwswk balokha? Balokha December wngmani. Thangnai December o? Motamti 8 mas hai rok 8 mas tong. O ani bwsa ano tangwi charwi tongo. Tangwi charwmani yagulo ani bwsa bwsa khe hamjak. Rang nangkhai rang, ri rwkhai ri, aswk khai satokno satok hiya khai, watwi no watwi hiya khai ani bwsa amswk ano hamjagwi rwo. Ang bo bono hamjago, ani bwsa tabok kidney se duita kwrwi kha hwnkhe ang tamswk khainai tabok. Nini bwsani bisingo nono hamjakuknai obo sita na? Abo ani bwsa khajo ang nangkhai bini kidney se kwrwi kha hwnkhe nangkhai ani rwrwi mano miliya hwnkhe nangkhai ang thwi rwna gosio tei ani bwsani bagwi ang thwi mano nangkhai 10ta rwna muchung ani bwkhao. Nwng khe nini bwsano hamjagwi 10ta rwna muchung tongphano se nini misi miliya ta na? Misi miliya hwnkhe ani bwkha phatina naio. Bwkha tongmaya bwswk khe ani bwsa khachuksa abo. Aswk maya nango, aswk khe ano khatongo rang nangkhai rang ri nangkhai ri ani bwsa amswk khe ano hamjago, ang bo bono amtwi kheno hamjagwi tongmani. Tabuk ani bwsa ama hai khe langma se chona nai tong hwnkhe ang tamse khainai ani o kwpal. Tai mungsa kwrwi khe ani nok nukhung paikha. Mal mata rok paikha, jaga jumi paikha, tongnani nok laga tei bang phalai naikha ani bwsani bagwi. Nokno nok tongmani puini phaljak? Ani o nok tongmani laga tei bang phalai rwbaikha. Tabo boyam painai phaikhe chwng masa ma tonglak ani o bwkha phatina naio ani bwsani bagwi. Amswk khe naikhe ang bini bagwi ani bwsa jan re ang bo thwikhe ang thwi mano, ani bwsa amswk khe khachukjak ang bono tai ma rwnani. Kuno somaj kwrwi khe joto lukuni bagwi no ang kha bai khuk bai ani bwsa je langma tongsa kwthang ma rwna hwnwi ang chesta khaiwi. Nokni bagwi ang kabwi bwkha dunugwi sanjao. Joto lukuni bagwi no ang nono naio. O jaga hwnkhe samani phalwi rwkha sa? Jaga hwnkhe bui painai tongo, o painai no no 10,000, 20,000 khai rohorkha. O 20,000 ang bo bebak bini saka mang habwi thangbai kha. Hwnkhe tabuk mungsa bo kwrwi kha. Borok phaikha hwnkhe norok boro ma tongnai se hwnkhe norok boro tongsinai sa? Ma tongliya, buini nok bara rok phano buini jaga rogo sanwi, ama baba hwnwi phano sanwi, buini nok suko phano ma tongwi sinai. Amswk khe jaga jumi phalwi naibaikha. Mungsa bo kwrwi kha tabuk tai mal mata rok jotono mungsa kwrwi kha. Aswk khe ani bwsano hamjagwi ang tongo se tabuk ani bwsa se kwrwi kha langma chotwi chotwi ang tamse kainai. Ani koromo tai hamna kwrwi kha. Nwng khe nini amano hamjagwi se baira rogo thangwi aswk kosto khlai chubai tongmani ta na? Nwng dialysis hwnkhe tabuk biyang twi khai tong? Todora twi go. Nwng rang se kwrwi kha hwnkhe dialysis nangliya nangliya phunuk nangliya. Nini dialysis rang se kwrwi kha hwnkhe dialysis ma khaijakliya na sa? O boino sori bari tong da tabuk. Koi bar karjak kha? Dui bar karjak kha. Dui bar karjak thang kha? Abo khe do bohok thum thum wng tong nini? O bohok khe 2 mas rok kakha na. Sap chaya, khip khiya. 2 mas kakha khiya ma? Khibano kom kom rok khibo ta kisa misa. Hwnkhe haino. Kisa phano khiya koi din rok kakha na? 4 din rok kakha. Kisa phano khiya. Sub sutiya? O bohok mang singko thum thum tongmai khna se. O bohok mang tongmai kha. Pura yak rok nainai phano do bini yak phunuk baila. Yak rok pura hain chemai thangmai kha, kum phang kwrwi kha. Mwkhang bai bohok simi thum thum tong si ta na. Eka ta boni rugi wngwi bo saluk bo maliya. Tabok bono chwng bidisini nahari phaikha. Nahari phaikha, nahari phaiwi ta boni rugino chwng swlamnani bagwi naimani buma bupha bo naikha. Tai eko takhuk bukhuk bo kisa misa naidi ma naina naiya gwja. Hwnkhe boni khikorok tei eko laima se sai maya, ani bo kwrwi boni bo kwrwi hwnwi tongmaio hwnkhe chwng tamo khe khai manai, o rugino chwng yak naida butharnai, tamo butharna ba chwng jotono upor kaham wngna nangano. Hwnkhe nwng bono sitwtwi no butharmala chwng chayok, amo kaham chwng khaina nango bono. Kaka, bono ta baira de mana har. Baira tongphuru hamya wngkha. Hwnkhe je nango jeno khaikha. Je doctor talango joto naikha. O rugi kos komiya hwnkhe yak nok thai jaga poito bongni phalwi naikha. Tai tamo khe nainai. Buma bupha le dini khai dini aisi. Buini nukhung se oko kormo khaiya khai masa masa ya. Ei o kok chwng tabuk sai tongo khai chwng bono tabuk tamkha chwng mwthangnai. Amono chwng chesta khai tongo. Bini takhuk bukhuk bini dada kwgwi song do kidney rwna goisiya. Buma do rwna goisi tongo, 10 ta tongo, 10 ta rwnai. Hwnkhe buman bo miliya. Hwnkhe tabuk tam khlai lainai. Abono ta, abono chwng jesa bachinai kok se bwle. Hwnkhe abo tabuk buma bupha bo nai nai kha chesta khai. Tamo bongni nok thai jaga hindi, je kunu hindi, jotono kosok tongbaio. Oro kisa rwui o wak buphang phulkha arda hamangno, je kunu rwkha arda hamangno, chwng abono naiwi chesta khai tongmani o rugi kos komiya, taisi bario. Hwnkhe chwng khe tam khaina ba, rang bai tukri ton khana le bono. Hwnkhe chwng o rugi taisi bario. Hwnkhe chwng tam khaina tak bono. Hwnkhe chwng tabuk khaina phano chwng nai tongkho tak tak ponto. Tang nai tongmani komiya rugi. O Ajoy bo boni amani bagwi kamon chumon hindi je kunu borok bwsala naiwi khub naithok khe sundoro tongmani. O bai sundor tai tonglak. Ei bono deha rogo bumtwi khe, ei abono buma bupha kabo tabuk tongnai, se tabuk tongna ba buma bupha hinwi. Ei abono ma babu hwnwi le yak chukya tamle khaimana ba. Ei a kokno sao. Tabuk ani Ajoy salano. Bono to doctor twlangwi bo kas wngliya, kidney bo thangkha, kidney bo rimaliya, bini kainwi kidney damage. Bono kwthang tong sini chari kharwi phano rohor sini hinwi chubachu lukuno sini sanmani. Norok takhurokno no koijao kisa chubachu rwdi hinwi. Hwnkhe Google number ang bini kwkhwini rwnai, ah jaga norok kisa dai mankha dadi, norok option 9366575190. Lukurok bono chubakha hwnkhe ba kisa misa chari khari phano par kaisa bono ta nai bo hamliya hwnkhe ba. Haino jotono lukurokno koio ta. Ajoy ni para hwnkhe Mandai block, Mandai area, Charigoria, Nobokumar para. Bini. Nwng khe bini tam kwlai? Ang khe bini kumui. Ajoy Debbarma no sak hamya naina bagwi buma jaga porjonto phali rwbaikha sap. Yang twi khe phunukdi bongni nok thai jaga. Tabuk o jagani borok ma kutul sinai, jaga malik kutul di hwnkha hwnkhe no. Tabuk bo aboni pore borok boro tongnai, abo bo chwng uansuk nai. Yang twi khe na, nini jaga biyang twi phaljak? Biyang twi? Yang twi ko, yang twi. Omo yang twi pura? Pura. O nok nuk phaljak tabuk? Nok nak phaljak tabuk, boro se tongnai chwng. Hwnkhe o yang twi khe, ayang phunukhala yang twi bwswk? O buphang kwthwi twi, o nok twi. O nok duita phaljak? O nok bo, abo chini bwkra rok, o ko yang ari twi ta bo. O ko yang twi bo phaljak. Bebak no. Bwswk khe phalwi rwkha? 20,000 se dam kwlai khai se ma rwkha ani bwsa hamya ni mwthangna bagwi. Nangphuru wngkha hwnkhe na? Nangwi se tongkha hwnkhe ani bwsano mwthangna bagwi phalwi ma rwbaikha. Tophano ani bwsa tak sudo sori sak hamya mang. Bwswk jaga kha aro jaga o? Ada kani kuni san tai kisa bisi tongo ko yang twi boundary. Khe khajang thangtwi bwswk chwng je mantwi 10 taka 5 taka rwui nai chwng o video no yakhar laino khe tini bagwi swngnai jotono hambai.